a good competition for diversity, they're very close to each other. Aparte di nos maneho pa diversifica economia di Aruba ta stimula e orange economy, dus e creative industry. Y awe nos tin un symposium na The Hopkin na San Nicolas caminda cu nos a invita tur e stakeholdersnan y interesadonan pa bin dialoga hunto cu nos over di orange economy. Y e ta full un atardi caminda nos ta presenta nos vision y tambe pa scucha E stakeholdersnan kiko nan ta kere ku gobièrnu por hasi adishonal pa e creative industries, e orange economy haya mas haya mas chèns i pa nos por stimulá esaki. Dus nos tin diferente speakersnan, diferente stakeholdersnan ku ta interkambiando di opinion, kompartiendo nan nan konosimiento, nan knowledge i nan preokupashonnan. Idea ta pa nos tuma esaki tur den feedback i pa traha un action plan kaminda ku nos por bin bèk i i kumpli ku lokual e sektor ta pidi pa e sektor tin chèns di di flourish i i bira un parti di di nos ekonomia i pa asina nos nos trese e e e diversifikashon i krea mas kupo di trabou i e focus ta riba San Nicolas. Nos kere ki na San Nicolas tin tin e tin e potential bo ta wak kaba ku tin hopi empresarionan aktivo, tin hopi artistanan aktivo. Bo tin e muralsnan, bo tin ègt un desaroyo artístiko aki na San Nicolas i nos kier stimulá esaki komo parti di nos maneho ekonómiko, asina trese mas di nos lokalnan pa riba pero tambe turista. Hopi preokupashon naturalmente ku bo kier pa tin mas klientela, pa tin mas aktividat, pero p'esei bo tin ku krea kontenido tambe pa bo atraé hende pa bin atraé bo klientela i bo ta wak tin algun empresarionan hopi eksitoso, algun artistanan hopi eksitoso ku ta tresiendo un bon bon desaroyo pa San Nicolas i nos komo gobièrnu kier stimulá esei i por ehèmpel e motibu ei tambe nos ta biniendo kada bia San Nicolas ke parti di e parti industria kreativo nos ta organisando e creative workshopsnan siñando e sektor kon pa ta empresario i awe ku e symposium tambe dus mi ta kere nos komo gobièrnu ta ta empuhá esaki nos ta nos ta purba di di traha ku sektor privá i unda ku nan tin nan desaroyonan nos kier kontinuá ku esei pa e motibu ei nos a organisá esaki. No, esei awor ki na e momento aki no tin un plan pa e e parti ei e hotel ta den man di di personanan privá dus nan malesa berat ku nan ta nan tin nan prosesonan andando pero esei ta algu kompletamente privá. Mi ta kere pa bo pa e área wòrdu revitalisá, nos tur tin ku pone, empresarionan mester kere bèk den San Nicolas, nos komo gobièrnu ta kere den San Nicolas, den e sentro di San Nicolas, nos ta bezig ku nos plan pa e revitalisashon tambe, un área ku nos ke bai bai drecha, modernisá kompletamente, ku den kurso di algun siman lo wòrdu anunsiá. Dus mi ta kere gobièrnu ta bai invertí i sektor privá tambe mester invertí i naturalmente nos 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 lokalnan mester bin tambe komo klientela paso komo negoshi bo mester bo kliente i bo kliente bo kier bo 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 supply dus mi ta kere e ta un kolaborashon ku nos mester tin pero sigur sigur di nos banda nos lo keda pone énfasis riba San Nicolas. Riba e desaroyo di San Nicolas, riba e revitalisashon di e área aki i dentro di poko manera mi a menshoná lo nos bai anunsiá un di e promé proyektonan ku nos tin ku ta bai kuminsá e aña aki.